Sutombar de Burmani Netritevo or Pramotani Havanok, Okok Jagu Yakba, Paprop Jagu. Ok Hakla Bunero, Angoti Prasani. Obo Hai Hamjagu Obo Hai Shandamu Obo Hai Tansa Abose Beleshum Hotabu. Mereka tabrak bohong atau mereka nana cakang boh. Oh satu kali bantu musuh operan man operat ini amu mereka bolak kau dikata. Enggak pun hodoh ini cek wasa yang ibat pacung wasa coba suruh di kangka bono tangga nu kangka kata lain bad betul amu jangan kari baca sakit jatuh no. Obo kok banog ya kapan itu aku tak kucing. Orang mangkli nu hari mantok na bisa zoom kainan na boleh kau nai. Siapa aro niat koknya tahu. Botam sabo di pramosan di cerok kaya. Abo nyepat ini. Asep tatal kaya serasi di kaya jangka, buat jibono rasi pin jibono hamang laise. Elaka apa sih salah rasa nomor basi nuk tunggu. Ani serai itu report isi asep manusia ko, borok bohong berai. Ekjon borok abo sombo to angja, ane beri aja kaya sama ni, nukai sini ugo hai sih. Sombo nabo di pas menja jangkai asis nai, ya kaya borok tujuan bising jauh kaya sang nai. Borok bohong latri kat hapra rika. BJP by Tipramo Tata Bog Nukumo Kotalaino. Candidate vote laja piaba nukungni bisingo tereza khanglaja obahaida anglai tongkha bising shabshi tini sikambu kolong bai kiting nang bai ang kha bising obahaida anglai tongma klaikya Tipramo thabai BJP ya phango thansa angmani bagino tabok BJP bai Tipramo tha kathalai hapango asulaja Tipramo thani mantri khorni ingja piaba motom lajak tongo hanpano tangai asumsa chopor lane nangkha sumo asaja Lok Sabha chungmani ingkhari saklajana sakang obo hai tongmo BJP bai Tipramo thani sumo asaja thangnai salnai sakang 26 Assembly constituency bising khobja tola shikok hati wo BJP bodolni khorongni shiklani shakawo Tipramo thani themrang ro butok lakha obhani koksijamo yagulo BJP ni themrang ro bo Anat Chaudhary kamiwo thangai Tipramo tha party office sabai sukrub lakha kini bodol yak salamani bai mia thangai sauni dipune jorawo haino hai Anat Chaudhary kamini BJP ni adong Sutambar Debromani nogno khongo thangai chopro la jawkha nogni joto tongkre sabai sukrub lakha nogni tin tanchik lakha nogati sabai krub lakha rabar kitar lakha noksana ariwo kaja kwai kaham tani khibjabakha ari bira joto sabai krub jabakha back sukrub jakha joto ne selai wana jangna te seleng masin sa tomong eba pati mung ingkha tal charni shakubulung Sutambar Debromani bihino sudse yakala liya yak disala sibo sikango bo hino Tipramo thane shakawo ok kasajak sisajak tongmani ok sujak burni shago yak disamani haino hai ok sujak burni shago sudse phanpruk lasiwo yak disala siwo abono nobunan tabo kabangma selumung tai sumu asaja Sutambar ni bihi tai buphayo tabo khoi hangkor shakam nogo shangnaja klaja phadi hage khnai nalayena o shalni patimuni yaphang busu kokro koktuma thumai oje Debroma bai thumja koktumawo Lamsago serang sedih bicara naik tanai kapan itu aku tak buku soal nganor ni ojit Debroma. Saya mana talbrum salbrum bisibrum an kok tematu mana nebus kau kul mangkli tu. Oh mia light tanai di borni je party mong kuai hangkor ni tulah sikor amsai Anat Chaudhary kamiwo yang mana boleh kau nai. Puila sanjani usukang ni puila sanjani party mong obo borong menang khokes Debroma ni khuktui Sing puning interview namani yagulo srai mani Sutombar Debromani Netritevo or Tipramo thani Havanok Bokok Jagu Yakba Paprop Jagu yagulo sing abono publish khalakya piaba obono ruk sawida yakaba ruk sayaida takuk Sutombar Debromani nukhungo jebabe choprok jakaini khana kasing tabu thangtongo aingo sogui norone buskango joto mangkli dubono aboni sikang Senyor ini paithak habobagra yok samari sinai o hawa tibrasara komor sinai henei wansukmani bisingtiye thangrang haparni haba angkholai khobo khlaikya sarkar botabu bortomano bo alliance ni bisingtiye yakhaiba halok bolaijak BJP bai yagulo BJP bai Tipramo tha choprol labani koktoma obo usukang ni koktoma jeng mia thanai na sayako usukang sanjani koktoma BJP rok phaioi o Tipramo thani party office choprobu jeng phatani mangkri halayna yagulo jeng kurangkha borongmanang khokes Debroma o kuai amsani
Asrambari Block Committee ni President yagulo जों abano publish hoklaika piaba jokhon o Tripura thani party office sopro jagbani thik tain dini diborjora miya thanai diborjora takuk Sotombor Debormani nukhungo belene sopro jakani khanaka big thak dukhumangka nene sakubulung sakderia जों abo khanaka bufayung tanjaka khanaka kubui busuk जों tabuk khwai hospital thanglainak aboni sigang yang je Onusudri kamio binogo thangai phainai aroni joto kubui mangli tubunai manjik tong khapakni ta khotai bukhsong miya lai thangnai diborjorani patimung obo belaino dophawo mochangya patimung ang saya obo ophorana khlaio o patino bulaio phiaba rajnotik thongrung hapar thanglai mano khlai mano obo bobo hai thanglai mung obo bobo hai politics dopha bai dopha simina cover lai dopha bai dopha simina bulai o hawo buini bosonga ya patami mani le mani mangli obo borong Sotombor Debormani no khainung noble be kurini hik no safety to ni ya othngrung hapar soi thongrung hapar boba haki thong abo kisa sinani dorkar hajikok soi politician politics boba hai khlai obo kisa saimani dorkar hajikok je orobo chapro phani rok ang kebano koksil saya sini koksil jalani ଅଧିକାର kri जों koktoma tumo phiaba thongrung hapar ni haba ongkharmani bobo hai haba ongkharbong ongkharlaioi bo habani boba ke samung tangai tini 70 বছর 76 বছর ungkha o dofa khosor thangmani aboni dai sabo aboka kebo singnai kroi kaisa nogo taigesa habi soprop laimani soprop jagmani obola thangmung grei phia जों naile na bisingo kisisa naro nugui mankhana obo hingke Tripura sarok thongrung thanglai mani kapal khapani ta khotai bukhsong obo kaisa bana kaham kori kha yango noro fridge fridge bokhukjakha obo jotono kwbai mamang nugui mantongkhana o jaga oro nuk khat stand kwbai oro tabu kwbangma nini manui khwnui kwbai mangpili noro yango nugui mantongkhana obo haike bangna pailangno o khakla bunai rok angno Tripura sa hnai obo bobo hai hamjakmung obo bobo hai samlaimung obo bobo hai thansa abo se belai sumung kotor tabu opti khede thansa khlailani जों jaihok bo jagani simni जों salaikia bo jagani simni patika जों chair lainai puila patimung bobo hai tini जों saiman lainai जों khwai sakhan nogo bo thanai yagulo oroni biya sabanogo bo thanai khorak busukni ti mamla wngkha khorak busuk thaguk mangkha khorak busuk o nokhorni borok tabu bo kharjak tabu bo sakha nogo klaijak जों nogo thangai nailai na khapani ta khotai bukhsong haifano oroni bwskango simo yango o kaisa malima photo safety gri khanai ni obostha malima photo safety gri kha malima photo safety gri kha o nokhoro obo jotono hadul noro nugui mantongkhana wak tok sakao जों khitarma hai o bisingo tubung cherai bwsani bokhrogo o kotor holong nangkhai tamung khamun o je soprop nai no ang kisa message na musong khapani ta khotai bukhsong odi phurano soprop ang saya odi phurano khlai bhi anga bo saya odi bodono khlai bhi bang saya ani phadar de phiaba kisisa kok salangai tini angoro puila I hayungo naitok singsaro ishorni tuilmoy maphani nangsarmani bisingti manab জীবন জন্মাঙ্গ মানবনি bisingo bwrwi puila borokni I singsaro raida niyom rakhokjak ishorni tuidul bungbai puila khoroksani nukhungo sajokngo yagulo khoroksani hikni wngwi tai nukhung kaisani hamjakngwi hamjakmani yagulo o bwrwi ma wngwi bwswi wngwi o hayungo borokni raida obo haikeno thinang paio borokni je buma bufa 18-19 বছর chayakari chariwi krano muthui kisibo thui pusi nukhung khari hobani obo baino ang lakma sorai hinai bono ang rokha khairi hinai go siwi tumani o bihik no phonto tini rokha khaimalia o thungrung hapani haba ongkholai rok choprop laimani tan laimani bulaimani lakma ari laimani
abo belai no kirma singja abo belai no musanya odo phawa haisi abo bobo hai hamjak mung abo bobo hai samnai mung obti khete katha lai obti khete thupchang lai angla kubui kong na sanai norogana man khaiman khaiba norogana sisapana khaije de haisi angkha sau bai ke male bus kango cia implement sak bai sak choba ke soprop laikhai buini busa bai to soprop jago na soprop jago ei je Kanchanpur sub division biang nibo phaioi document chara 800 family খরকসা মন্ত্রীনি খুবই খরকসা বলং তাংবেদেক ni খুবই খরকসা বলং তাংবেদেক মিনিস্টার ni খুবই কোনো নোটিশ জারি খালাই জায়গা আইনো কোনো কমেন্ট খালাইয়া ফিয়াবা yango khai habai soprop lemani nakle অবস্থা sabo soprop sabo tamo जों किसी से कक सालायनाय बुफ्रुनि गथनामो miawo mia egatan samoyo o sutomor din tamo an busla ko ni busla ngati masa wa tanang nai bo aku busla ku so uta an busla ni o tanjang tak berto apa talo wayo ngati o sutombo ni bihi bo o ko nang tu se ebe buda tok ta ga se sai ma ya mo ti ku lo mo ti rang lo kri cha buda o ko nang tu se mo para mong tamo on so bi lat no on so bi nget o je tanjang nai sere leber tabo apa talo o je bri sa ko lung do mana amu ba apa talo no pulis kok kan sama kata जों थांलायनाय ताखुक सुtomor bai malainai tam saga nang ni cherai tamo ani busajok layo angbo usukango ngo busajokta hamjuk phane an busajokta oro nin kami kha an kami ke nok prayata nang to tom mia pati tongo ang tongo nyo borok mangni panchiwo ang hotate buji mama haing thaka abui laman hoito na ha ho gar phungtam chungna je obostha ta gari khato nuhuya ha chara ha biang thaka sudamo ri siri de ngai babu kusu tongo ngan busa mari kai saimani da thangsalapka saimale singa bo ta bo samale thangana yang kisa khujro manita buja phun kha hasiru ngai olokano abri siri de phalayo ngan busa jungna moram boi aban saimaliya ngai babu bo iro hap thanga doga sogoi kuthano gota ngai hap thanga ngai no ri siri de botano suna bono ngko maya ngai phangno bidi siri de busu bothade tas tani bu phayang le tam khala bu phayung de kutam khaya hano no ko tong tongo jo khayo na holong ni ko company khulogo ni khanawo abang bu no makhanu ya ko ang bai ko bere kaisa phaima ban busa jungno na ne ngai olokano saisi malali ya oro ruwa bai mang bokol man mo dala no ko habu monon sukang di makai dibo ngai an busa jog bo bono ko ang sari buru kosto kosto kam phari charo khajama bokong nukai bokmanu kai sir khoksa kata an mani hat ta khaji hate ta khaji ni bokok ang kai no olokai an busa jungno ngko ni busa no me bodala no siri nani thikungori mani wase no munu busam abana bo aran dap ta kala leng thanga o sate ban chili ta bu leng kai a babu no bata na thango ngai mo khajo ko aye mo khajo ang sakang baren ma sakang ani busa jungno akhoro hamju khojakje ang deliver hin aina phayo ni saka ngai oi nung sab nung oro sinia nung oro khaje khadi ya nung manjang ne sorbano pokro ha oro dabok tor khano rikul tong bai kisa ku khamu ha babu no tan na prang mana khaten ta ngara bat bai basang ko babu no bo thap tare thap ta ngar wa bai basang kharo bagrum to kha bagrum mo sugi sako o ma hine ano o base ano banchir khan kai mana ta khai bai sire himka ri sakwa na ang sajun wasa ung tra ngamut ka thabra boh kotwa mut ka na kha kang bo o sade ter bantia mo so operan man bara opera thina ang mut ka bol kori khata ngar phun hodo honi sek wasa yang I bat phachung wasa choba chori kangka bono thangga nu kangka ta tale bat buchung abu chenga khari bai sakwa jotono obo kok banok ya khapani ta khote phukchung norok mangpli ni hori man tokna kisa zoom khaina na bai koinai phiaba rabon boleno khoyungu norok saimano tini laibuma je Mahabharat bai Ramayan rabon no ke bo phainai khirui yagolo buri nari ni oporo yak hisabai bo paithago dom cholangmani yakaba harimani o ishor ramni thani obo haikeno phiaba o soprod nai rok banchi ya hasiko buri ni obisap bor selai nang ya jung borom ni ri mo ang manglita na hade jung nahari maya abo baksa thui rok no kangkai angkobo oro ang ni mokol bai andolon jak oro bo thui koplung oro fan kabai jotono kabai haisi naro nugui man tokna oro bo obo belai masaya
sabo khai saboni bodol khai जों abo saya phiaba je sak dukumanai rokni khuktui kukubuida borok sini rwkha abole जों सोंलायनाय bwskango mangpili tubunai khaboni takhai bukung oro mung sapano kwrwikha nukna ojot yang janla kwrwikha kuno kwrwikha oro jepono moro khadi stand obo kwbai mane o nukhungo mung sapano kwrwikha hachiko obosoi ke borok bokhol langkha yagulo uyango malkhungbo nugui mantongkha na khoroksa obo hai bike painani yakhaiba khapangni takotai bukuksong norokni bwskango hani hoi ang khwai hangkorni sakha nok thangui phaikya borok monang Sotombor de Bormani nukhungo choprop jakmani pasika petwa rok bai haisiko ang keboni bumung na haria sabo choprop obo saya patimung usukangni sanja jorao Tipramothani kaisa habanok bokhok jakmani obono tui srai Sotombor de Bormano bermani je borok monang Hokes de Borma Tipramothani block president obono chung norokni bwskango mangpili tubukha yagulo abono rwksawui da yakeba soton lai da obo hai chung confuse ko sak dukumanjak bwrwi bisingo sak deria bohogni bwsa dukumanjak da sawi miyako borokni ripoti budman laiyako yagulo buprang rong bokhorogo marble bai rubber bai kokjak bukungo dasini bai tainsukjak yago bwsam latha bai bumani mari nukhungo mungsa mani bo kwrwikha norokni bwskango chung mangpili bo tubukha sungmungkha mosi phaio obo bobo hai thungrung obo bobo hai politician bobo hai politics bobo hai rajniti yakhaiba o choprop nairok ki rajniti bai de thungjak na rajniti thungborok soi rajniti thungnai borok obo hai ke lama ganangui jabra o totra o dukhui dumui rijak hai khai da o ada sanai rok hai ke da thunglai borok abo belai no sumung kotor pesi bai gundak bului phai hinui nihin jagya mungsano baki o je choprop nairok haisiko bwrwi I kwthar hayungo swngcharo borokni raida je ishwar bai swnamjakbani puila khoroksani nukhungo sajukungo khoroksani yagulo 18-19 bosor ma phabai krano muthui kisibuthui pusijakbani yagulo khoroksani hikungo tai khoroksani nukhungo thangui bo hamjukungo yagulo ma ango busi ingo obo haikeno I hayungo borokni raida obo haikeno boni jibon tari je bwrwino safety torinai thinang ang bobani langma chonai hinui nukhung khanani hinui ma phane yakni seplai tui phane bwsai ei poristiti obo hai poristiti tabuk o bihigno rokha khaibiya thungrung hapani haba ongkholai choprop laimani khapani takotai bukhukchung obo belaino kirima singcha o thungrung hapani haba bobo hai asai drop ni simi khanai phaimani thungrungni bisingtwi yoksama manai thungrungni bisingtwi chamung manai thungrungni bisingtwi chini sanscritic mukumu hukumu sajonti hajanai phiaba tini saboni dofa boro sogoikya o bortoman o hani bwsa dofa boro sogoikya abo bo chung kaham khe nuglai tongo jaihok chung tini aing di khursaluya o sakham nogo kalaijak bohogo bwsa gwnang khoroksa bwrwi khoroksani hik borok mono Sotombor de Bormani hik o je bwrwi sakupulung tumung je ব্যক্তি bai choprop jaka o choprop jangani nukhungni sajuk hwngai tini bini bwkhao bobo hai chorha pamu abo je kalani bono saimano bortoman bumani bwskango ro bai tanana jakmani koktoma patimung sotonoi chung nogo thangui phaikya norokni bwskango mangpili chung obo hai keno phurungui tongnai haifano chung o je sak dukumanai bwrwini bwsai borok Sotombor chung kisa kok salai nung yang phari gisa koita usuk paikya nang rak sakham nog Ang miya ani bwrwino tui nang phaikai chini SP sahib somai bachak phaikai tei romdi 12টা 1টার দিকে রসুন পাইছে norokni abo patimung ki sorasori o je Tipramothani kaisa habanok bokhok jakmani obono sotonda wnglaina nakhaiba bobo hai bobono tui puila patimung yaphang patimung yaphang kai usikango chung kaisa chini Bharatiya Janata Party ni Juwa Morcha ni kaisa tabuk pratikti sara Tripura rajyo no jara madhyamik pass tei 12 pass no kaisa tui program khani nango borokno jara mark kwbang tui pass khaijak rok no kaisa sombordona rina ni bagui
जों बरकनो पारा पारा प्रचार खाई दङ तो प्रचार खाई फायमा परे जों सुबुतपारा सिनाजन सुबुतपारा बाजारनि किसा कय थांनाव जों आरो प्रचार खाई आगोन किबिल फाया ओंखायनो बाजाराव खायनो दुष्कृति हिंताम सानाबा डाइरेक्ट तिप्रामो थांचिरे रक एमरक आमन संहाय बरक खके सं ते डिपार्टमेंट सं बरो एकदम चुआक नंगै बियार बदल तिलाई सिनचेर मा साइकेल चेन डिपार्टमेंट देबरमा बिरखनला देबरमानो आनि पार्टी नि चेराय बनो एकेबारे साइकेल चेन बाय दाग दाग मारि खाय बुइ रहका आंनो नि मीडियाबो बाबो रहका बुइ सिगा बरक बुइ आखने रि रहका पाराव गां खार थाङा हंगाय आं बुइनोबो हाबै बानजिका बरक बुइ आखने रि हदार बरक आनमाला यांगे तिसा पारा प्रतिबिसि एलाका बाय जा एलाकार बासि खाय फायलायै आनत लांना फायका तो पाल मिलि हुइ फायका अंगा बरक किरि फायमानि बाबा बरक किचा मिचा पाल खायने फायलायका किचा वा गदारक तुइ eta poriskar kok hagyangka bor anat langna hagyangkai teisao je boi rohnai tipra mata emon amon song puluke song borok badron tonai dong secret biri nangmai nur gyangka borok no khaite bo chiri khok laikya borok no chiri khok gyangkai borok teisa ulta chini o je BJP ni kormi no kokha kokhanga borok jol chakhate bo jengmani tha second moni kisu kona age se boi rohmani takte borok kok tongkha rufirik laikya hangangkai borok bongni party bisa hap thangana ngangkai party habai cha borok idok bai kitar bo ekdom chini da sone sone yakorok dokuman thangbai kya angkai dokuman lage borok aro party song te khita layo ngangkai serok teisa rufir thanga bongni party office angka bor so sokya ko ang buino ko je habjak angkai borok ate bir thalai angka borok party tharu bir thanga angka borok party ni khar thaka angkai je boi rohodanai rok joli jagai chirai rok sab khakai semle sinche rok pal khai party bi sobai sik borok sika angka ang loge loge na khana ka je ang phone off khajak on khajak on khake no ang loge loge phone norok bodaga sing badaro ngang loge loge no borok je badar sobe kabang tam tong boi nong nang nong pori khajak angkai borok rung rang gana khaimali ang to mana khajak asuk এলাকার বাসী 70 হইতে 60 জন বড় নাও সামলাম মতবলে যত মানসাক আং সামলিকা হিন্দি মতেকে চাই হিন্দি কারণ বড় জলমান দিন খাইছিকা ওংকাই আ দিনি ঘটনা হচ্ছে বেন নগদ থাঙ্গি সিরিং সিরিং তংলাইকা 10 দিন মিয়া খাবর কাংখা অবন তুই মিয়া খাই ডাইরেক্ট হামলা আন নগ বড় থাঙ্গি অ্যাটাক খাইকাটা ও যে গাড়ি রক ফিল জাদা মানে আবো জেসিবি বেদে ফিল যাকে বা দাগার দে ফিল লাইয়াবো বড় পাল পাল খাই ফিলো আবো তা আনি ওয়াইফ নি বসকাং ফিলো আং তো নগ করে খারজাক ani wife ni biskangono borok pal pal kha daglai khilaisika aro miya khoka sao botam sa abo tipra motha niche rok khaya abo ni patini asuk tatal khai rasli khai gangkai bo jibono ras bin jibono hamang laise elaka basi sara rasnor basi nuk tongo chini elaka to tabuk tipra motha ni borok khub songa logo kom khub borok thumkari bana 40 থেকে 45 জন miya borok tam khakia o phan o barar wai phan payangai yang behla bari erpore ashram bari korongi sora বিদ্যাবিল গোপালনগর আর নি বরক গাড়ি 6-7 গাড়ি না হারে বরক চিনি এলাকার অবহায় বিভ্রান্ত আনি নক কোনো মুংসা করিখা আপনি নরক থাং মাধ্যমে নুকনা কোনো করিখা অথচ আন্নগর আবাদ ছিট প্রায় 500-600 কেজি মতো চাইতন মানে আবো ফন্দত লাঙ্গো আবো পাটি খাইমা ডাকলাইখা নাকি পালখা মাফি আংমা ডাকলাইখা নাকি তাম ডাকাইখা কোন চামালি হাইছে অথচ ani godira dor nor nokra surkes godira do ruwa bai mang kodo kodo ka tanjak tabuk ni logi songni sak bobo hai photo man ka je bohong ni besaro ani serai to report bisik asuk mansuya ko borok bohogo prai ekjon borok abo somboto ang je ani boi aji ekai samani nokai sini bo haisi somon abo department yang gangkai asis ngai ya kai borok dujona bising jau kaisang nai borok pura bohogo latri ka thapra rika Hokes ni jiso tongo bomia kering sao boko obunar ni buskang leader ba boro ando hap tongna ba o je gari 2-3 gari family buskang logi bo ar tege sa bupen de borma tongo sini elakane অঞ্চল সম্পাদক borok bahage sara rastogor elaka baji seman tong miati pramotorok dare erte khayo hiron moi som tong hiron moi tan no hajak tong hiron moi an no hamani video click tongo angong ri ro honai an buri kete video khai naraka hiron moi ni dag dara sida ti pramotor hiron moi nok tong bo bahage khoke jono miya tipra mata khai saitong aboda bini rasiti tam sanai bo atike mu thokai saitong goi ki elakar basi jawab ribaya saimam le sengton tipra mata khayo norok khanai man khana borong manang takuk sodom morde bormani khoktui niani je patimung srai nya tomani tabu srai ingkha sorasori bini khoktui no kok silsajak nukjak je borom manang orobo sabse habang gamono hiranmoi da borma department Bupendro
এরপরে আশিস পর্যটন বিহিনী বহগল লাথিরিকা থাপড়ারিকা এই ত্রিপুরা মতন যে খকেশ দেববর্মা গত একজন লিডারশিপ তে জোনালনি চেয়ারম্যান তাবুক তুলাসীগড় আর দি ব্লক নি বড়ক গনি ত্রিপুরা মথানি ব্লক প্রেসিডেন্ট বত আন্নগ হাবিয়া কিন্তু সড়ক বতংলে না বিনি গাড়ি বাই বদলাসি তংলে না বিনি নেতৃত্ব নং তংলে না obo ang thasimo kogon sabo thungrungni haparni haba bobo obo hagida nongkhor boro babini bukhangno puila patimung party office yakhaba boroni lenglathai habanok sobai lemani simi chenglai family thaglaya sarirok jara educated sarirong tui kaisa panda khlaina naisani kebeng soromani tipura motha koksi samung takuk sodomborni khuktui yagulo party office phai sobai lebani kokthai yagulo jungjalo tui taibo srab layoi sodon layoi takuk sodomboni nogo thangai je lotpat khlaimani dakati khlaimani kokthai abo srangri divisional banok mani ya bini khukdini srai norni buskang musing manglei tukha o sakham nogobo tabuk o khoroksa cherai sakderia gran buri tabuk lakma bai orobo bini chobak laijak bofayung bukungo tanchikjak abo kubui obo beleno wana masingcha obo somo godalia khabani dakha bukhukchong piaba asai drobni simin nuglaimani nugui phaimani obo haikeno বর্তমানো কৃষিসা তাই খাচ্ছে দেখি সদনে খেলাঙ্গান এই ইলেকশন পারপাস চংমারি সাম্পারের জানি যা বদলনো ক্রাক খালিনাनै বাগৈ খা ফান ছতন লাইয়ে খা কালা বলাইয়ে আসে কক রিমানি এই খাইনাই সেই খাইনাই পিয়াবা তিনি সাত জরাতৈ ট্রিপল ইঞ্জিন অ জমানাও স্মার্ট সিটি ইনখা শহর দলিব কামিও তাকবো তুইনি বাগৈ চবামা খায়ো ওয়ান সুগুইনাই এমন খাই কক সাবো ও যে খাকলা বুনাই রক বিধানসভাও থানাই রক পাইথাগো হাঙ্কাই পাশিকা পেটো আঙ্গাই থাং বরক আবু কবই একদম কোনো মানিবে তুলনা রেন ককরি বরনা আইজিও তুই থপচা খানি মিয়া বর লামা তংসারি মাইয়া রান্দি বাতা ফন্দ কেঞ্চিলগো তাবু বর্তমান ও সিচুয়েশন এই বর্তমান ট্রিপল ইঞ্জিনি জরাও রান্দি বাতা নেনি বিদুয়া বাতা কেঞ্চিলগো কামিয়াম সে ফাই সিংনাই ফেদি আইসিডিএস অফিস অফ বুসকাং দরনারে লাইও বুরিসুরক বিদুয়ারক অবতামো আরে কমর নাই বুঝক দেই কামিয়াম সাইও হাবই নরকনি যে কথা লাইজাক তাবুক ও ট্রিপল ইঞ্জিনো নরক হালক বলাইজাক অববব হাই হালক বলাইমং অববব হাই কথা লাইমং যে নরনে বদল নাসিলাই মাইয়া অক্ক সারাও হাঙ্কাই নুখুনি হামजुक খরকসানি সাजुक খরকসানি বিহিক অগরাং বয়গলিয়া সাগদ্রিয়া বয়গলিয়া অব হাইকেদা थोंरों थांलाय अब बेलायनो सुमुं गतर खाबोनाय जाखराय बुखुचं लेम्बोसरा बागबारिव तंगमा राजश्री कॉलेज ऑफ एजुकेशन एंड स्किल कॉलेज त्रिपुरा हापांबाय गसिमुं मानजाक ते त्रिपुरा यूनिवर्सिटी नि एफिलिएटेड एबा रुंखुंगो चितकजा कायसा इंग्लिश मीडियम कॉलेज और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स बॉटनी जियोलॉजी ह्यूमन फिजियोलॉजी जियोग्राफी इंग्लिश ककबरक पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री एजुकेशन फिलॉसफी सोशियोलॉजी और सब्जेक्ट रक परिरेजागो और रुंगनो कतरो परने रंगनो ऑल इंडिया कम्पिटिटिव आमजमुरंनि बागैबो मागनांनो फोरोंजागो रोंसुनो रंगनि बागै थगै जुदा मेंटर तंगो तै तंगो बास मालखुनि सेबसाब तंगो कुचुक ब्रेमनि लैबोरेटरी स्मार्ट क्लास बाबाय बुरै नायथक खरांजाक तंबरनि बिसिंगो संजाजाक राजश्री कॉलेजो खास रांगैनो साबसुतरा नबचावै लेखाफोरा खलायमानो हायके लेरियावै दिनिनो फायदि निनि आनि जदनि कॉलेज राजश्री कॉलेज ऑफ एजुकेशन एंड स्किल निकुमा बागबारी लेम्बोसरा त्रिपुरा ककदुक नंबर 9873673875